tuition dam de. Bihu bondho seta class ke avelo po, tuition dam nangji ho. Ba, oh, hem ke chirim enang lang. Hem ta rim tang thel ko tuition dam nangpo. Kala hun bo jo. Kalang lo. Oi hun. Hang lo. Oi. Ne tho, dara pen aho. La susu jo. Tuition damnoi pusi kipu, komat mat apinso atum nangtong dunlelo ne. Oso ke lata prek si nang na ko. Jo. Laso oso ke pini ta ko pinso nangsi chelang lelo. Ajirpi dong kavedet ma laso oso le jo. Bai osomar ta jajat oh. Ai, kopulo lo ho. So harlong theng chepatang pulo ho. Oh, mat. Ekdom. Laso oso inutvet aphan ta. Tuition fees aphan ta padoron edelele lo ho. Lapu lelo pacharli bom avelo ne oso oso hat. Penan chupirong pu. Ahem pachidun ta prang matik lo. Pasal long thekthek. Po. Pilo hun. Ne jirpi atum harong juidun rai peti po. Oh, jui ke juidun tame, sita nangjirpi atum le kejuidun ne pa-ong chano. La pinso atum along juidun onglo, komat la rong ajon te nephansi nangpupre lo son son alam. Lasi nangjirpi atum along le kejuidun pa-ong chano de. Bang ta prang tun ta ho. Hala lang lahai kesong ning ta dolang bo. Oi, to po alom sore jile. Ai laso oso konat tong kedam lelo ne. Komat rong ajon te ne si arju nang lelo. Ningve ke vang tha. Penang an. Nangchek lang nangpha. Pare mati lo kangchek mai kalilo kapare si pare nangpo. Lak ta lak jin amo. Malomso dak ti long na. Ya. Hai, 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 hai. Ba. Laso oso vang lang mal ho. Hun. Oh, Hun. Dam tho. Pilo po nang nai hang e. To hala kangni po chevara dam tho nangni lun tha. Pilo po. Po son mati pai. Non malom he. Rong asor along pen ne lam arju nang re titi lo ho. Kopi pi alam mati po nang karju nang re the. Kopi alam lok kalilo, nang lam lok lo. Kopi alam mati po nang ne lam karju long ke. Kopi alam nang. Arnivang nang pinso atum along chelangdun alam lo. Nangjirpi avedetlo ma nang. Pinso along lok chelangdun he. Nangjirpi along chelang noi pulo he. Bapo tuition dam rapet, school dun rapet, jirpo me osi kachelangdun dia pilo ta. Jirpo mesen akam lilo nang ke. Alu ahan ason lo, ason. Tin ahan along ta ha ok ahan along punoi ha, bhaji ahan along punoi alu chijudun petji. Lason thakthak si nang ke chijudun prelo. Inut along chelangdet, ha inut along chelangdet. Nangjirpi atum along le chelang asonte arjujok plotji pulo. Non te nang ke alu ahan ateng lo. Bang ta chingki chethan me-et si chelangdun verlo po ta. Mesen kalilo. Rongbe rongthak ke, kemesen amonit ke kom-o. Nang lam ke mesen ke bang ke chethan thelo. Si, Risomar atum along ke kachelang dun pakom o. Nanggirpi atum along le kachelang dun pa-ong o. Nanglam lok ke arjuver un-elo. Lasi risomar atum along kachelang dun pakom o. Pakom moi te pakom moi lo. Lasi okoryang ahin le pine lin pho, lin throk, lin throksi, lin kep an bak ason le chelang dun noi. Pu pinso ahin abangke, risomar ahin abangke, voisi mate 100 gram lason le chelang chot noi. Kopi alam ma pong ta, 100 gram voisi pu alam ningjije ho. Ningje tap ra kalilo ne, kabujije kethekthe ningje ra lo. Kethek-o te ne nangphan ne tuition nangtoi un-edetlo, ne methang amatsi lo ta nangthanpo. Ne kethekthe alarsi nang le chopathek-o noi pulo lasi. Risomar ahin ke chelang dun ri noi pulo. Nang keme aling lo po, nanglam ta nang arjuje te chokchedet chike. Opo ne tuition dampo pulo yo. Oi to to, dun noi. Sita patuve nangthan alam me nangning chibi pon tu de ho. Oi to po.